Lawv puas kam tij laug ntsia tus hlub rau koj? Li ntawd no qhia koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj rau tij laug tej zaum ho muaj leej twg pom koj nyiam koj tij laug tos rau koj. Kuv tsis muaj xov tooj tab sis kuv tus Facebook tso tias Sua Vaj. Zoo siab thiab ua tsaug ntau los kom pab tsib peb caug dhau mus kom tau tus hlub raws li siab xav xwb no los. Tsis ntau yom, tsis txhob nug thiab koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne? Kuv hu Ntshoo no, xeem Muas Thoj, nyob Muas Mauj tuaj. Muas Mauj tuaj yom. Puas tau muaj tus hlub os? Hais li ntawd tsis tau thiab. Tau thiab los? Muaj pes tsawg xyoo los ne yom? 18 xyoo os. Xyoo los? Li ntawd no puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj? Laib kawg mas. Li ntawd no muab koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook rau no tej zaum ho muaj leej twg pom koj lawv ho nyiam koj no los lawv thiaj li hu tau rau koj yom. Npawb xov tooj yog 92810082. Facebook ne? Tso hais tias Ntxhoo Thoj los, Maiv Ntxhoo Thoj. Ces zoo siab thiab ua tsaug ntau los. Thov kom pab tsib peb caug xyoo no kom nrhiav tau tus hlub xwb ne los. Ua tsaug. Zoo siab thiab ua tsaug ntau. Ua tsaug. Nyob zoo no. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv lub npe hu Kab Vaj, xeem Hmoob Cooj, nyob tom Tam Niaj tuaj. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Li ntawd no puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj no? Kam kawg. Thov txim ntau tsis tau qab nug thiab es koj muaj pes tsawg xyoo no yom? Kuv muaj 17 xyoo. Zoo zoo coj mus ua poj niam xwb yom? Los xyov es. Kam mus ua nyab na? Kam thiab tab sis tsis muaj leej twg nyiam li. Tij laug twb nyiam nyiam koj lawm ne. Los xyov koj puas nyiam. Tij laug laus tsis txim koj lawm tiam sis mas tij laug mas nrhiav ib kom txim txim koj yom. Los ua li. Thov txim ntau yom, koj tus xov tooj thiab yog koj tus Facebook es koj qhia tij laug tej zaum muaj leej twg ho pom koj nyiam koj los thiaj hu tau rau koj los. Kuv es twb tsis muaj npawb xov tooj, muaj Face xwb. Tso hais tias Nkauj Hmoob Xeev Khuam. Thaum twg ho muaj leej twg add koj es los yog tias pom koj lawv add koj no ces lawv ho nyiam tau siab rau koj lawv add koj ces tais lawv thiab ne los. Ua li. Txhaws li os. Xyov tsis zoo, hnub no yog hnub dab tuag tshaj. Muaj ntxim hlub kawg li mas los. Hnub tij laug ho add los txais tij laug thiab os. Tau, tau txais. Zoo siab thiab ua tsaug ntau os. Koj dua nej los. Nyob zoo. Tsis ntau yom, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne? Kuv hu Nkauj Sia, xeem Hmoob Thoj, nyob Mus Moj tuaj. Tuaj deb kawg li thiab los yom? Puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau muaj thiab os. Yog li puas kam tij laug nrhiav ib tug rau koj? Tau thiab mas. Ntawd qhia koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj rau no tej zaum muaj leej twg pom koj, lawv ho nyiam koj los thiaj li hu tau rau koj. Kuv tus Facebook tau Nkauj Sia Thoj, ho tsis muaj xov tooj os. Tus Facebook los yeej hu tau yom. Thaum twg ho muaj leej twg pom koj lawv ho nyiam nyiam koj los yog tau siab rau koj los lawv add koj los txais lawv thiab los. Tau thiab mas. Tag ntawd tej zaum tij laug tseem yuav add thiab os. Ua li tau thiab. Tsis ntawd nej los zoo siab thiab ua tsaug ntau. Nyob zoo no. Tsis ntau thiab yom, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne? Lub npe Vaj Ntsuav, xeem Hmoob Ham, nyob Npaj Nuis tuaj. Tuaj yom. Nkauj Hmoob Ham tib co ntxim ntxim hlub xwb yom. Puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau muaj. Li ntawd no puas kam ua tij laug tus hlub na? Tau mas. Tag ntawd tiam sis mas tij laug los laus lawm tsis phim nej lawm tiam sis mas yog tias tsis tau muaj no tij laug mam nrhiav tus hlub rau koj. Tau mas. Muab koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook rau no tej zaum muaj tus pom koj lawv nyiam koj los thiaj hu tau rau koj yom. 970820332. Facebook ne? Hu tias Paj Ntsuam Ham. Zoo siab thiab ua tsaug ntau lawm. Thiab tias tej zaum cia peb caug tau mus tej zaum tau tus hlub tus siab xav xwb ne. Kuj xav kom yog li ntawd thiab. Sib ntsib dua, tsaug. Mas no. Nyob zoo thiab mas. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv hu Ntxawm nyob rau Phu Xab Vas no, xeem Hmoob Yaj. Puas tau muaj tus hlub ne yom? tau. Muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoo no. Mas ntim lus tshaj plaws li yom? Ntim thiab. Thaum tsis ntau yom, koj puas kam qhia koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj ntag no es tej zaum ho muaj leej twg pom koj, lawv ho pom koj, lawv nyiam koj no los lawv thiaj li hu tau rau koj yom? Tau kawg mas. Kuv tus fev ces yog sau tias Hmoob Ntxhais Ntxawm Yaj. Tus npawb xov tooj ces yog 02096061502. Siab thiab ua tsaug ntau los. Kom Paj Tshiab peb caug dhau mus kom tau tus hlub tau siab qav thiab no los. Xav kom yog li ntawd mas. Li ntawd no los yog tias muaj neeg hu los los tais lawm thiab no los. Li ntawd mas. Thov txim ntau yom, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv hu ua Maiv no, xeem Hmoob Lauj nyob Lam Xaus tuaj. Nyob Lam Xaus tuaj los. Tuaj deb deb no puas nrhiav tau tus hlub thiab? Tsis tau lawm. Tau muaj tus hlub thiab ne yom, yog li no? Tsis tau. Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj? Lawm mas. Yog li ntawd no qhia koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook rau no tej zaum muaj leej twg ho pom koj lawv ho nyiam koj no los lawv thiaj hu tau koj yom? Lawm mas, tab sis npawb tsis muaj, muaj fev xwb. Koj qhia koj tus fev los tau. Kuv tus fev sau tias Maiv Lauj no. Maiv Lauj no yom. Nkauj Hmoob Lam Xaus tib co ntxim ntxim hlub xwb yom. Ntxim ntxim. Siab siab tias tej zaum yog muaj leej twg pom koj los yog lawv ho hu rau koj los yog add koj hauv page no los tais lawv ua tus hlub thiab ne los? Tsam ho muaj nraug Hmoob Xeem Foom ho add koj los tais thiab os. Lawm mas, tsis zoo nkauj ntshe tsis muaj tus kam add koj. Tib co ntxim ntxim hlub thiab zoo nkauj kawg li os. Tej zaum tij laug ho nyiam koj, tij laug ho add koj los tais tij laug thiab os. Lawm mas. Li ntawd ne los zoo siab thiab ua tsaug ntau os. Tsis tau, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne? Kuv npe Ntxawm, xeem Hmoob Lauj nyob Lam Xaus. Nyob Lam Xaus tuaj los? Tuaj txog pem no puas tau nrhiav tau tus hlub thiab? Tsis tau. Paub xyoo no puas lom zem thiab? Tsis lom zem. Tsis lom zem li yom. Li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj ne yom? Kam kawg. Tsis nco qab nug koj lub xeem, xeem dab tsi ne? Xeem Hmoob Lauj. Hmoob Lauj yom. Lub npe hu cas no? Ntxawm. Ntxawm yom, Ntxawm Xeem Lauj yom. Yog li ntawd muaj tsawg xyoo ne yom? Muaj 14 xyoo. 14 xyoo yom. Yog li ntawd qhia koj tus fev los yog tias tus xov tooj rau no tej zaum muaj leej twg pom koj lawv ho nyiam nyiam koj no los thiaj li tau rau koj yom. Npawb xov tooj tsis nco qab, tab sis tus fev sau tias Ntxawm Xeem Lauj. Yog li ntawd ho muaj leej twg pom koj lawv nyiam koj no los lawv add koj los tais lawv ua tus hlub thiab ne los? Siab tias tej zaum Paj Tshiab peb caug dhau mus tej zaum yuav tau tus hlub tawm siab tas. Li ntawd ne los? Ua tsaug. Nyob zoo noog. Thov txim ntau yom, koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Lub npe hu Cua no, nyob nram Npawg Hab ntawd tuaj. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Hmoob Yaj los? Puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau. Yog li ntawd no puas tau kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj no los? Tau mas. Li ntawd no muaj koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj no no tej zaum muaj leej twg pom koj, lawv ho nyiam koj no los thiaj li tau rau koj yom. Kuv tus fev yog Nkauj Hmoob Kev Deb Yaj no, ho tus npawb xov tooj yog 020951668. Zoo siab thiab ua tsaug ntau no, thov kom Paj Tshiab peb caug dhau mus kom tau tus hlub tawm siab tas thiab ne los? Nyob zoo noog. Thov txim ntau yom, koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Hu Ntxawm xeem Yaj nyob Npawg Hab. Nkauj Hmoob Yaj tib co ntxim ntxim hlub xwb yom. Kuj nyob deb tug. Cov ntxim ntxim hlub xwb. Thov txim ntau yom, koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Yog li ntawd no puas kam qhia koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook rau no tej zaum ho muaj leej twg pom koj lawv ho nyiam koj los lawv thiaj hu tau rau koj no. Tus fev yog pais ntaus tias Ntxawm Yaj no. Xov tooj ne? Xov tooj 02092877646. Ntawd zoo siab thiab ua tsaug ntau na. Thov kom xyoo tshiab no kom nrhiav tau tus hlub thiab ne los. Zoo no. Nyob zoo os. Thov txim ntau yam, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv hu Kab Ntxias xeem Hmoob Vwj, kuv nyob zos Tiaj Tawm Zeb tuaj. Nkauj Hmoob Vwj tib co ntxim ntxim hlub xwb yom? Ntxim ntxim hlub. Ntxim hlub heev li os. Los. Thov txim ntau yam, puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj. Li ntawd no muaj pes tsawg xyoo lawm ne yom? Muaj 21 xyoos. Tab tom zoo zoo coj mus ua niam tsev xwb yom? Cov, tau kam mus ua niam tsev ne yom? Kam tab sis tsis muaj tus coj ne. Tias tij laug nrhiav tau no koj puas kam mas? Kam mas. Li ntawd ces koj tus xov tooj thiab tus Facebook dua no tej zaum ho muaj leej twg pom koj nyiam koj los thiaj li hu tau rau koj. Tau mas. Kuv tus xov tooj yog 030 5165261 os. Kuv tus Facebook yog Kab Ntxias Vwj. Zoo siab thiab ua tsaug ntau los. Thov kom pab siab peb caug dhau mus kom tau tus hlub raws lub siab xav xwb ne los. Ua li os. Ua li os. Nyob zoo os nub. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne? Hu li xeem Vwj nyob no. Muaj pes tsawg xyoo lawm? 17. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Ua li ntawd kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj na? Kam no ces qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook rau na, tij laug thiaj nrhiav tau ib tug hlub rau koj. Tus fev yog Nkauj Hmoob Vwj, xov tooj yog 020 58726296. Kom pab siab peb caug dhau mus kom nrhiav tau tus hlub raws siab xav thiab. Thov txim ntau yam, koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv hu Paj xeem Lauj, kuv nyob sab tim Phu Ngas sab tid. Muaj pes tsawg xyoo lawm ne? Kuv muaj 17 xyoo os. 17 xyoo lawm. Puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau. Peb teb chaws no nrhiav tsis tau laib tus hlub los? Tsis tau laib li os. Li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj na? Kam kawg. Li ntawd no qhia koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook no na, tej zaum ho muaj leej twg pom koj thiab nyiam koj no los lawv thiaj li hu tau rau koj. Kuv tus xov tooj yog 02091313176. Facebook ne? Facebook sau tus T tus K ces sau Xwb Txoj Moo Lauj. Twb ho muaj neeg add koj no los txais lawv ua tus hlub thiab ne los? Tau mas. Ces zoo siab thiab ua tsaug ntau. Tsis ua cas. Thov kom pab siab peb caug dhau mus nrhiav tau tus hlub raws lub siab xav thiab ne los? Thov kom tau li tij laug hais. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu Hli. Xeem dab tsi? Lub zos nyob qhov twg tuaj ne? Nyob nram Moos Kham. Nyob Moos Kham los? Ob teb chaws xyoo no puas tau nrhiav laib tus hlub thiab? Tsis muaj hab. Tsis tau laib no tij laug nrhiav ib tug rau koj puas kam no los? Laib mas. Qhia koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj rau no es tej zaum ho muaj leej twg pom koj lawv ho nyiam koj no los lawv thiaj li hu tau rau koj los? Kuv tsis muaj npau xov tooj, kuv muaj Facebook. Ces qhia koj tus Facebook los. Ntshe tsis muaj tiag yom. Ntshe tsis muaj tiag no. Ntshe tsis muaj tiag yom. Ntshe tsis muaj tiag yom. Yog tias ho muaj leej twg add koj hauv Facebook no ces txais thiab ne los? Hais tias tij laug nrhiav rau koj no. Laib mas. Kom pab siab peb caug dhau mus kom nrhiav tau tus hlub raws lub siab xav thiab ne los? Tsaug ntau os. Nyob zoo no. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj? Hu Paj Huab, xeem Hmoob Ham nyob nram Npab Nuaj ntawd. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Tsis tau los? Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj na? Laib mas. Li ntawd no qhia koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook los no tej zaum ho muaj leej twg pom koj es lawv ho nyiam koj no los lawv thiaj li hu tau rau koj. Kuv tus fev tias Paj Ham, ho kuv tus npawb yog 02093478922. Zoo siab thiab ua tsaug ntau los. Koj zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hnub no. Kuv siab tias tej zaum noj tsiab peb caug tag koj yuav tau tus hlub raws lub siab xav li. Zoo no. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj? npe hu Paj Huab xeem Hmoob Vwj nyob Pab Neej no. Los, puas tau muaj tus hlub ne? Tau. Tau los? Li ntawd muaj pes tsawg xyoo lawm? 16. Yog li ntawd puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj no? Yog li ntawd no qhia koj tus xov tooj los yog tus Facebook rau no tej zaum ho muaj leej twg pom koj es lawv ho nyiam koj no los lawv thiaj hu tau rau koj. Kuv tus Facebook yog sau li Paj Huab. Tus xov tooj ne? Tseem saib rau na. 5981. Ntawd txawm tias ho muaj leej twg hu tau rau koj los hu hauv pem los yog tias lawv ho add koj hauv pem los yog tias hu los hauv xov tooj los txais lawv ua tus hlub tib neeg los. Ntawd sib peb caug dhau mus txog kom tau tus hlub raws lub siab xav thiab los. Nej los, sib dua, tau ntau na. Nyob zoo noob. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne? Kuv lub npe hu Oo os, kuv yog xeem Tsab. Tsab los? Nyob qhov twg tuaj ne? Nyob Pab Phoo Mis Xais os. Phoo Mis Xais los? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj. Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj no? Laib kawg os. Yog li ntawd no qhia koj tus xov tooj los yog tus Facebook rau no tej zaum ho muaj leej twg pom koj es ho nyiam koj no los lawv thiaj li hu tau rau koj los. Laib kawg mas. Kuv tus Facebook yog es Nkauj Hmoob Tsab os. Ho kuv tus lej xov tooj yog es 020548612. Thaum muaj leej twg add koj los ho txais thiab los yog muaj twg hu hauv xov tooj los los ho txais lawv thiab ne los? Kuv cia siab tias tej zaum yeej muaj neeg coob coob hu los rau koj tiam sis mas tus twg koj ho nyiam los yog tias ho nyiam txog koj no los txais lawv ua koj tus hlub thiab ne los? Cia siab thiab ua tsaug ntau os. Nyob zoo os noob. Koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Kuv hu Li Nas nyob ntawm Tshuav Zeb ntawd. Nyob Tshuav Zeb los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Vwj os. Vwj los? Koj Hmoob Vwj tib co ntxim ntxim hlub xwb yom? Yog twb tsis ntxim li os. Tib co ntxim ntxim hlub xwb. Kuv xav tias yog leej twg tsis tau nkauj Hmoob Vwj nrhiav khuv xim. Li ntawd ces kuj nrhiav kom tau Hmoob Vwj yuav xwb mas. Xav nrhiav kom tau ib tug xwb tiag tiam sis mas nrhiav tsis laib li tiag. Los, mas nrhiav mas laib kawg os, nkauj Hmoob Vwj coob coob os. Yog li ntawd puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj lawm. Muaj pes tsawg xyoo lawm? 22 xyoo. Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj no los? Laib mas. Yog li ntawd no qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook rau no tej zaum ho muaj twg nyiam koj thiab lawv ho txaus siab rau koj no lawv thiaj hu tau rau koj los? Kuv tsis muaj npawb xov tooj tab sis mas kuv muaj Facebook xwb. Ces qhia koj tus Facebook los. Li Nas Vwj no xwb. Ces thaum twg ho muaj leej twg pom koj lawv nyiam koj no ces lawv add koj no ces txais ua tus hlub thiab ne. Li ntawd tau mas. Zoo siab thiab ua tsaug ntau os. Kom pab txhij peb caug dhau mus kom tau tus hlub raws li siab xav thiab ne los. Ua tsaug. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu Nag, nyob xeem Hmoob Xyooj nyob tom Thoob Hais. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Muaj pes tsawg xyoo ne? Muaj 16. 16 xyoo los? Yog. Thov txim ntau, tsis peb caug xyoo no nrhiav puas tau laib tus hlub thiab? Tsis tau laib li os. Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav tus rau koj na? Laib kawg mas. Li ntawd ces qhia koj tus Facebook thiab tus xov tooj rau no, ho muaj leej twg, tej zaum muaj tej tug pom koj nyiam nyiam koj no yom, ces lawv thiaj hu tau rau koj na. Laib kawg, tus fev hu Nkauj Hmoob Xyooj no xwb. Tus xov tooj ne? Tus xov tooj 9879 4315. 98794315. Zoo siab thiab ua tsaug ntau na. Kom cia peb caug dhau mus kom nrhiav tau tus hlub raws li siab xav. Lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu Noob os. Xeem dab tsi ne? Xeem Hmoob Lauj os. Hmoob Lauj los? Lub zos nyob qhov twg os? Nyob Noom Hej no. Nyob Noom Hej los? Koj Hmoob Lauj yom, tib co ntxim ntxim hlub xwb yom? Ua tsaug na. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Yog. Puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj na? Laib kawg mas. Yog li ntawm no, qhia koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj rau tij laug puas tau? Kuv tus Face ces yog ntawv Thaib xwb. Sau tias Khun Tham Txais Txais Xauj. Kuv lej xov tooj yog 56768498. Tsis peb caug dhau mus kom hais tias peb caug xyoo no dhau mus kom nrhiav tau tus hlub raws lub siab xav thiab kom tus txiv hlub yam li koj thiab na. Ua tsaug na. Ua tsaug os. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj? Hu Paj Tshiab xeem Hmoob Yaj nyob Phu Xam tuaj. Nyob deb kawg li thiab yom? Kuj deb me me. Cov Hmoob Yaj tib co ntxim ntxim hlub xwb yom? Xyov puas ntxim, lawv ntxim tab mas yus dab dab tuag. Nkauj kawg li os. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Tau no puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj? Laib mas. Yog li ntawd no qhia koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj rau tij laug tej zaum ho muaj leej twg pom koj ho nyiam koj no los lawv thiaj li tau hu, los yog hu tau rau koj. Kuv tus Face yog Nkauj Hmoob Yaj ho lej xov tooj 91575520. Thiab twb ua tsaug ntau los, kom tias peb caug dhau mus los kom nrhiav tau tus hlub raws li siab xav thiab. Xav kom tau li ntawd. Yog hais tias ho muaj leej twg nyiam koj lawv ho add koj hauv Facebook los yog tias hu los koj no los txais lawv tus hlub no. Ua li ntawd. Thiab twb ua tsaug ntau. Nyob zoo noob. Koj nyob qhov twg tuaj thiab npe hu li cas ne los? Kuv nyob Pab Nyuas no, kuv hu Hli no. Xeem dab tsi ne? Kuv xeem Li. Nraug Hmoob Lis tib co loj loj siab siab xwb yom? No los nws kuj tsis loj, kuj loj kawg mas tsis siab. Nkaus kuv tseem qi dua koj thiab. Thaum tsis ntau puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Li ntawd no puas kam tij laug los yog puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj na? Laib mas, yog tias muaj tus txaus siab na. Yog li ntawd ces tij laug nrhiav tus hlub rau koj yom? Yog li ntawd no qhia koj tus xov tooj rau tij laug tej zaum ho muaj leej twg nyiam koj pom koj lawv ho nyiam koj no los lawv thiaj tau hu rau koj. Laib mas, 020564898. Facebook ne? Facebook los sau tias Yang Ni Li no. Zoo siab thiab ua tsaug ntau los. Cia siab tias tej zaum xyoo no peb caug tas no tej zaum yuav nrhiav tau tus hlub raws siab xav thiab. Muaj tus hu los rau koj no los txais lawv ua tus hlub thiab los. Kuv paub tias tej zaum yeej muaj ib tug neeg hu xwb xwb ntag li os. Muaj xwb xwb li os. Li ntawd puas kam tij laug nrhiav tus rau koj thiab? Ces qhia koj tus Facebook thiab tus xov tooj los tij laug puas tau? Facebook yog Paj Yais, ho xov tooj tsis muaj. Facebook Paj Yais phas xas Askiv. Zoo siab thiab cia siab tias tej zaum tsiab peb caug dhau mus tej zaum yuav muaj tus hlub raws lub siab xav thiab tej zaum yuav muaj tus pom koj yuav muaj tus nyiam koj lawv yuav hu los rau koj thiab. Zoo siab thiab ua tsaug ntau. Kom tib tau tus hlub, kom tau tus hlub raws lub siab xav thiab ne. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj? Npe hu Xis, xeem Huab Xyooj nyob ntawm Xais Looj. Puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau. Muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 22. Yog li ntawd no tsis tau muaj tus hlub no puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj thiab? Yog li ntawd no ces qhia koj tus Facebook thiab tus xov tooj tej zaum ho muaj leej twg pom koj nyiam koj no thiaj li hu tau koj lawm. Facebook ces Xis Xyooj no. Xov tooj ces 91530004. Zoo siab thiab ua tsaug ntau lawm. Thov kom xyoo no nrhiav tau tus hlub raws lub siab xav na. Tsaug ntau. Nyob zoo noob. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Lub npe hu Duab Xeem Xyooj, nyob ze ze ntawm no, nyob Xeev Khuam Txhais no. Los, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Muaj pes tsawg xyoo ne? Laus laus, txaj muag qhia. Muaj, twb yuav muaj 21 os. Tab tom zoo zoo coj mus ua niam tsev xwb. Laus laus, tsis coj tsis muaj tus coj. Los, tsis tau laus li os, tab tom txawj txawj yuav txawj mus ua niam tsev xwb. Laus laus lawm tsis muaj tus coj thiaj tseem nyob laus laus no mas. Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj na? Laib mas. Ces qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook tij laug. Tus Facebook yog Ntsuab Hnub Xyooj, ho tus xov tooj yog 215341676. Zoo siab thiab ua tsaug ntau lawm. Cia siab tias tej zaum xyoo no yuav nrhiav tau tus hlub thiab. Tsis tag ntawd los tej zaum ho muaj neeg pom koj lawv ho nyiam koj no los lawv add koj no los txais lawv ua tus hlub thiab los? Txais xwb mas yog lawv add tuaj. Tej zaum tsis tag ntawd los tej zaum tij laug tseem add thiab. Li ntawd ne los, zoo siab thiab ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas thiab nyob twg tuaj ne? Kuv lub npe hu ua Ntxhi no, nyob tom Xeev tuaj. Muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 27 xyoo lawm. 27 tiag no? 22 xyoo los. Tab tom zoo zoo coj mus ua niam tsev xwb yom? Laus lawm. Laus laus li. Qhov tseem ntawd puas tau muaj tus hlub ne? Hluas nraug mas coob heev tab sis tus yuav tsis muaj. Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug tuaj yuav kiag koj no los? Laib kawg. Yog li ntawd ces koj puas kam qhia koj tus xov tooj thiab los yog tus Facebook rau tij laug? Tus xov tooj kuv tsis muaj tab sis kuv mus siv Facebook ne. Tus Facebook sau tias Xis Lauj no tab sis sau phas xas Askiv na. Yog li ntawd thaum twg ho muaj tus pom koj lawv ho nyiam koj no los lawv los add koj no los txais lawv ua tus hlub thiab los? Li os. Thiab ua tsaug ntau. Nyob zoo na. Koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj? Kuv Me no, kuv nyob Looj Ceeb tuaj. Puas tau muaj tus hlub ne? Tseem tsis tau muaj. Tau muaj los? Muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 16 xyoo. 16 xyoo los? Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj na? Kam thiab. Yog li ntawd no ces qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook tij laug ho tau nrhiav ib tug hlub rau koj los sis yog tej zaum ho muaj tus pom koj nyiam koj los thiaj hu tau rau koj. Kuv tus fev sau tias Vim Qhov Ntawv no. Vim Qhov Ntawv no los? Kuv tus lej xov tooj ces 54954117. Siab thiab ua tsaug ntau. Cia siab tias tej zaum xyoo no koj yuav nrhiav tau tus hlub rau siab xav thiab los? Ua li. Siab thiab ua tsaug ntau. Los, xeem dab tsi ne? Peb cov hluas nkauj Hmoob Yaj, peb cov ntxhais Hmoob Yaj kuj muaj tus zoo nkauj kawg thiab yom, tus ntim hlub kawg thiab yom. Kawg li. Tab sis thov nug koj tus xov tooj thiab tus Facebook puas tau ne yom? Peb caug xyoo no puas tau nrhiav lawv tus hlub thiab na? Los, cas twb noj ntev ntev lawm hnub no mas nyuam qhuav tuaj xwb. Los, cia siab tias tej zaum xyoo no koj yuav nrhiav tau tus hlub thiab los? Zoo siab tau paub koj los. Koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj? Kuv Ntsuab nyob Xim Phan Xais. Los, xeem Hmoob dab tsi ne? Xeem Hmoob Yaj. Hmoob Yaj los? Zoo siab tau paub koj. Es dab tsi thov txim ntau, koj puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau muaj. Li ntawd no tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj puas tau na? Yog li ntawd qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook rau tij laug puas tau? Kuv tus Facebook yog Tseem Hluas Koj Li Qub Yaj. Tus xov tooj yog 02055624071. Tij laug nrhiav tau ib tug rau koj, koj puas kam na? Tau mas. Tau los? Li ntawd na los ua tsaug ntau. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi ne? Kuv npe hu Paj no, xeem Lauj. Zoo siab tau paub koj. Dab tsi ne, puas tau muaj tus hlub ne yom? Los, yog li ntawd tij laug nrhiav tus rau koj puas tau na? Yog li ntawd no puas kam qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook rau tij laug? Qhia koj tus Facebook. Sau tias chim koj rau lwm tiam. Yog li ntawd no tij laug mam li nrhiav kom laib tus hlub rau koj, yog hais tias muaj cov nyob deb ntsia twb pom koj lawv ho nyiam koj no los lawv hu los rau koj no los tham tias yog tij laug nrhiav rau koj thiab koj ho txais lawv ua phooj ywg thiab no. Li ntawd no los, zoo siab thiab ua tsaug ntau. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj? Kuv npe hu Yaj Miav, xeem Hmoob Yaj, nyob tom Laj Huab tuaj. Muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 18 xyoo. Tab tom zoo coj mus ua nyab xwb yom? Cov tsis paub thiab. Puas tau muaj tus hlub na? Tau los. Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug rau koj thiab os? Yog li ntawd no qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook es tej zaum ho muaj leej twg pom koj ho nyiam koj no los lawv thiaj tau hu rau koj lawm. Kuv tus npawb yog 020556405. Facebook, tus fev sau ntawv Thaib tias lub xaum qoo coo. Thaum twg ho muaj twg add koj thiab pom koj es lawv ho nyiam koj no los hu los rau koj es txais lawv ua tus hlub thiab txais lawv ua koj tus tav thiab. Li ntawd ces cia siab thiab zoo siab tias tsib peb caug xyoo no dhau mus tej zaum koj yuav tau tus hlub raws li siab xav thiab los. Sib ntsib dua. Nyob zoo noog. Koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj? Hu Vas no, nyob Nas Xus. Nyob Nas Xus los? Xeem Hmoob dab tsi ne? Xeem Hmoob Kws. Xeem Hmoob Kws los? Nkauj Hmoob Kws tib co ntxim ntxim hlub xwb yom? Li ntawd puas tau muaj tus hlub os? Tau muaj tus kaum peb tus hlub. Li ntawd no puas kam tij laug ua tus hlub na? Tau. Tij laug los laus lawm tab sis mas yog hais tias tsis tau muaj no los tij laug mam nrhiav ib tug kom kws tsis txawj rau koj. Dab tsi, muaj pes tsawg xyoo ne? Li ntawd no puas kam qhia koj tus Facebook los yog tus xov tooj rau tij laug tej zaum ho muaj tus twg nyiam koj thiab txaus siab rau koj no los lawv thiaj hu tau rau koj. Kuv tus fev sau hais tias Hlub Pheej Txoj Hmoo. Xov tooj ne? Xov tooj 93328008 os. Thov kom xyoo no kom nrhiav tau tus hlub raws li siab xav thiab los. Yog hais tias ho muaj twg nyiam koj no los lawv add no los ho txais lawv ua tus hlub thiab. Nyob zoo noog. Koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Npe hu Maiv no, xeem Vwj os. Nyob nram Npab Nuais tuaj. Npab Nuais tuaj los? Puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau muaj. Tau muaj los? Li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug rau koj thiab os? Yog tij laug nrhiav laib ces kuj kam mas. Li ntawd no ces qhia koj tus Facebook thiab tus xov tooj rau tij laug. Tau mas. Tus Facebook sau tias Hlub Ib Vuag Dua no. Tus npawb ces yog npawb net thiab. Npawb net los nyob, ho WhatsApp los hu tau los kam? 02058548030. Siab thiab ua tsaug ntau los. Nyob rau hnub no pom koj zoo nkauj kawg nkaus li. Los. Cia siab tias tej zaum cov tib neeg pom koj tej zaum los yuav hu los rau koj thiab koj yuav tau tus hlub sai sai tom ntej no. Li ntawd los. Tau tus hlub no los ho hais tij laug tuaj nrog koj noj nqaij thiab na los. Tau mas. Los, zoo siab thiab ua tsaug ntau. Nyob zoo noog. Nyob qhov twg tuaj thiab npe hu li cas ne? Nyob tim Phoos Thoo tuaj, npe hu Huab no. Thov txim ntau na, ntshoo ntshoo thiab muaj ntsis ntawd thiab koj hais ib lub nrov. Hais li no. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Xeem Hmoob dab tsi ne yom? Xeem Hmoob Lauj. Hmoob Lauj los? Puas tau muaj tus los qhaib cia no nyaj tsis tau os? Tsis tau. Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug los qhaib koj na? Yog li ntawd no puas kam qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook tib los? Tus Facebook yog Hlub Koj Yuav Kev Loj. Tus lej xov tooj 02093536941. Tsaug ntau. Pom koj zoo nkauj tshaj plaws li os. Zoo li. Koj zoo nkauj tshaj plaws txhua leej txhua tus li. Twb tsis zoo li. Ntawm no los zoo siab thiab ua tsaug ntau os. Zoo siab tias tej zaum yuav muaj tus los saib koj tsis saib tom ntej no xwb os. Li ntawd no los zoo siab.